manang doh, tapi tahu nan manang, jaleh nan kalah. Di lahia tagak bajarakan, batin di dalam baku ampeh. Kalau lawan marantang kida, ingek-ingek tangan nan suok bamukasuik. Apabilo urang tagak ipiak digantuangnyo kaki sabalah, mako usah tagak alih di muaronyo, badantang pusek kanai tumik. Tapi agiahkan sandiang badan, umpan jo tapak tangan, urang bapikia mamasuaki. Dalam peraturan IPSI, lawan nan rabah dietong kalah. Tapi hati-hati jo silek Minang. Ado kalonyo lawan sangajo marabahkan diri, sabab gerakan di bawah labiah lincah, posisinyo kuat. Ah, silek awak ko ndak batanago bana. Pado hakikatnyo bacakak bukan mahadu tanago, tapi mahadu utak. Maandalkan tanago tanpa perhitungan samo sajo jo bunuah diri. Urang bisa mamanfaatkan kakuatan lawan kalau posisinyo mauntuangkan. Kian dareh tanago tibo, tambah gadang sansaro.